Crème Fraîche ass e Kuerzfilmconcours, dee sech am Kader vum Lëtzebuerger Filmfestival u Jonker ënner 30 Joer adresséiert. Och dëst Joer huet erëm eng Ekipp vum Uelzechtkanal matgemaach an d'Magali Speicher huet souguer en den zweete Präis kritt. Crème Fraîche ass en Dréibuch an e 60 Sekonne Filmconcours fir jonk Leit vun 12 bis 30 Joer. E gëtt vum SNJ a vum CNA organiséiert a fënnt am Kader vum Luxembourg City Film Festival statt. D'Gewënner vum Dréibuch kréien hire Szenario wärend de Summerméint vun engem professionellen Team realiséiert. D'lescht Joer hat de Louis-Arthur Jeanjean gewonnen, deem säi Film dëst Joer gewise ginn ass. Mär hu mam Julien Becker, dem Realisateur vu Camille, geschwat. Dat schwéierst um Film war wierklech an där kuerzer Zäit, déi mir hate ganz vill Tournage, also Plaze wou mer gedréit hunn, verschidde Setten. Dat war dat schwéierst fir an där kuerzer Zäit alles hinzekréien. Et ass eppes ganz Spezielles, well ech si gewinnt, wann ech eppes schreiwen, datt ech mer, ech kréien direkt Biller am Kapp. An hei hunn ech misse mer d'Saache virstellen. Et ass méi wéi eng Adaptatioun. Wat wierklech flott ass, ass dat Lëtzebuerg elo ufänkt wierklech seng Produktiounen ze maachen a seng Projeten. Den Nowuess ass natierlech dann ganz wichteg. Leit déi schreiwen an déi dozou forméiert ginn, dat ass wat nach feelt. Wärend der Soirée Crème Fraîche goufen dem Publikum déi 20 bescht Kuerzfilmer am Utopolis presentéiert. Duerno duerf de Public da wielen, wien de grousse Gewënner vum Owend ass. An der Kategorie 60 Sekonne Clip huet De klengen Zauberer den drëtten, de King of the World den zweeten an den Angry Chick den éischte Präis gewonnen. Mär weisen iech hei déi 3 Filmer a voller Längt. Du botz bass akafen de ganzen Dag meng Suen aus ginn déi ech haart verdingt hunn. Iessen, iessen, mir mussen dat Haus ofbezuelen, den Auto, weess de wéi deier dann dat ass? Jo, mir Steieren ze bezuelen, dat ass vill, dat ass vill, du hues keng Ahnung wat Sue sinn, wat de alles muss maachen fir e puer Suen. Jo, an du bass akafen, du bass nëmmen akafen de ganzen Dag meng Suen ausginn déi ech haart verdingt hunn. Jo, du schaffs. Ech wëll nimools erwuesse ginn. No der Präisverdeelung ass op e Patt invitéiert ginn, wou déi jonk Realisateure sech nach e bëssen austausche konnten.